Pertanyaan. Teungku Nik ka pernah geutreun hinoe di Pasai uroe nyan bak 4 Desember thon nyang ka likot sampai Teungku Nik geupecat dari ketua KPA. Geupecat Teungku Nik lé Mualem gara-gara geutanyoe masalah MOU. Aduh, kami berita bohong, tapi enggak. Hana berita bohong. Ilong hana kumé berita bohong. Hana kumé berita bohong, ka sampai jelas kuteupeu. Peue kateupeue, kateupeue sesat. Hati mana sesat si jelas ka SP dalam peugah nyan. Hana jadi bèk ilèe. Bèk ilèe Duki, bèk ilèe Duki. Ah, tenang, tenang, tenang. Hamba yang hina, ya. Kokoh ju muka kekaham. Hamba yang hina bacut kiban. Teungku hamba yang hina kiban, na pendapat bacut? Ai meunoe, ilôn meunoe bacut bak KSP. Jadi kan terjadi perdamaian nyoe peue sebab? Peue sebab terjadi perdamaian nyoe? Nyan sagai. Peue keuh karena perang baroesa ataupun kiban? Aduen Marduki. Bukan Marduki, hamba lah, hamba yang hina. Ah, soe nyang tanyong? Hamba, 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 hamba. Aduen hamba. GAM ngon RI ka imuprang dari thon geupeunyata di Wali di Gunong Halimon. Ka. Dalam perjalanan, dalam perjalanan, geubilah tsunami keu ureueng Aceh. Nyang korban jih hampir leubeh daripada 200 ribèe droe. Untuk tapeuseulamat ureueng-ureueng tatanom nyang meulinggai hinoe di Aceh buet tsunami, harôh imeudamai GAM ngon RI. Terpaksa dengan lapang dada pihak GAM menerima perdamaian dan pemerintah pusat dengan ikhlas memberikan perdamaian untuk bangsa Aceh yang meninggai. Na ka kalon ayah muda aku ceramah. Hai po ka kamoe kalon. Ka kamoe kalon. Ayah muda. Ayah muda. Hamba lé, hamba, hamba lé, hamba lé, hamba lé. Tapi ka peugah. Seubeutôi droe, watèe teujadi tsunami nyan, leubeh mudah geutanyoe cok merdeka, hai, depu kanda KSP. Wartawan dunia treun keunoe u Aceh. Jadi mangat dikalon di Aceh kiban, dan makan. Peureté Mahmud nyan ngon Mualem Asai nyan. Kayak tanda perdamaian. Padahai droe, watèe teujadi tsunami nyan, leubeh mudah ureueng geutanyoe bangsa Aceh jak cok perdamaian. Wartawan dunia nyang treun. Seluruh dunia nyang treun keunoe Aceh. Bukan masalah tanoh manyét nyan. Masalah tanoh manyét nyan, dikana ureueng masyarakat dum nyang ka beudôh. Bèk bak lôn peugah kon-kon ka. Bak ayah muda, empat inan peugah dua ni. Nan cocok mengarang dua. Nyang keu sebab nyoe palai kupeugah, palai kurah ulèe, urah, urah ulèe, urah pendukung pengkhianat lagèe-lagèe ka. Eh, carông na kau. Bukan sebab pendukung pengkhianat. Bèk pakai kah, bèk pakai kah siga tu, Uyup. Eh, nyoe salam nyoe. Teungku Jadi cara tatanyong jih, pakon sampai Aceh, pakon sampai perjuangan awak GAM nyoe teumé bubarkan. Iti wong, droeneuh Teungku Wong, droeneuh Teungku Wong ngon Teungku Sana mantong tu ilèe. Tapi pertanyaan tu. Berarti Teungku 70 ilèe. Lôn keuneuk deungoe jawaban dari Teungku KSP nyang lôn tanyong meunoe hana geujaweueb, tapi geujak peugah treun lam krueng bulut. Nyan kon saboh jawaban KSP. Jadi droeneuh watèe neubi wacana, neujaweueb watèe na peurtanyaan gob, bèk neupuwoe gob lam rumoh talk show. Lôn tanyong meunoe, jabatan wali nanggroe nyoe di Aceh peue meuseue jih fungsi geuh nyan. Bèk neujak peugah lôn treun lam krueng. Jadi neujelaskan watèe-watèe nyang lôn peugah bunoe, yang menguasai Aceh nyoe adalah gubernur pemerintahan jih. Jadi wali nanggroe kan jabatan, kon jabatan politik nyan, kon pemerintahan. Nyan maksud lôn, ci neujaweueb lé droeneuh. Nyoe lagèe nyan. Jabatan wali nanggroe adalah jabatan gara-gara na perdamaian antara pihak GAM dan RI. Kan dasar jih lôn tanyong, nyang ka berjalan inoe neujaweueb, keupeue neujak peugah gara-gara perdamaian nyan. Memang nyan, mandum teupeue nyan. Jadi nyang ka geuduek nyoe peue fungsi wali nanggroe nyan neupeugah. Pemersatu Aceh, pemersatu GAM, pemersatu pemerintah pusat, pemersatu ureueng Aceh, pemersatu lembaga-lembaga internasional nyang tamong keunoe Aceh. Pemersatu ma ureueng nyoe. Hom kira ka dok kalau lam puem ka teupeu droe ka tak ka teubiet. Hai KSP, maka nyoe karena berdasarkan nyang peudayaan, bunoe kubi peudayaan ilôn keujeuet-keujeuet teuma hana geupeuteubiet statement, saboh peudayaan berarti meunyoe pemersatu. Meunyoe lôn kalon Malik Mahmud peumeucah beulah cit lom uroe nyoe lôn. Hai, oposisi lôn kuhargai. Penjahat-penjahat perdamaian KSP menghargai. Hai, kiban oposisi? Uroe nyoe berbicara kebenaran KSP, kan oposisi uroe nyoe. Ilôn kon oposisi uroe nyoe, tapi mendambakan Aceh yang lebih baik. Bèk peugah lôn oposisi. Tapeugah perusak. Inan meutuléh lam kanun wali nanggroe, pemersatu rakyat Aceh, pemersatu bangsa Aceh, pemersatu. Meutuléh dalam UUPA, parlok, parlok, kon saboh parlok. Kan ka lôn peugah bahasa bunoe. Teungoh tapeugah. Kon saboh parlok meutuléh, kon Partai Aceh meutuléh inan. Parlok, parlok. Na jeulaih lôn peugah, bahkan geukheun di Malik Mahmud di Denmark, lheueh tanda tangan MoU di Helsinki, ureuëng droeneuh hinoe Denmark neuk woe neuk peudong partai silahkan. Ureuëng droeneuh po Aceh cit. Keujeuet di saat na ureuëng-ureuëng nyang ka carông-carông di Aceh peudong partai ka keujeuet-keujeuet geupeugah ka sakét ulée, ka hék di Aceh, ka lé-lé parlok. Keujeuet seolah-olah deungon lahé parlok laén di Aceh akan meureubot keukuasaan gobnyan. Itulah sebuah sifat keserakahan. Jelas? Hai ayah muda, jabatan wali nanggroe hanjeuet icok lé nyang kasoe ureuëng. Harôh icok lewat pimpinan GAM. Hanjeuet icok lewat partai, hanjeuet ikirém nan hideh di Jakarta, kon. Jabatan wali nanggroe ditentukan oleh pimpinan GAM. Soe mantong nyang duek GAM, kon masalah ketua partai. Bèk ka peugah hal laén nyang kupeugah. Nyang laén tadi ulama Aceh jawaban nyang pertanyaan lôn KSP. Jiôh that iplueng nyang jawaban. Teungku Hamba, Teungku Hamba, bèk meukah-kah, bèk meukah-kah dah beutôi. Aduh, KSP, deungoe balong. Bangsa teuh cit nyoe. Pakon idon haba gob saboh hana beutôi teumon gob. Salah. Di patéh teumon droe mandum. Pakon? Salah, sesat. Penjahat perdamaian. Kukuncikan. Lanjut, Ayah Muharram, bacut. Bantu KSP bacut, nah. Pakon sampai lagi idon teumon gob hana beutôi saboh pi. Kata droe bukan beutôi. Nyang masalah jih nyoe bèk baca hata kam tuléh. Uroe nyoe nyang deungoe nyata muda. Bacut, Bang Jas. Lanjut Ayah Muharram kiban. Menurut droen KSP nyoe, menurut droen peue saboh pikiran dua. Silakan. Nyoe KSP lôn saboh pikiran. Meunyoe meuseu ureuëng pengkhianat, ureuëng nyoe pengkhianat, dipeugah pengkhianat keu ureuëng peujuangan. Berarti nyang hana seunang keu peujuangan, peusapat laju bungkôh laju, peue na reuncana. Hoi. Mungkin kadang hana puas deungon keuadaan lagèe nyoe, peusapat bungkôh, peue na reuncana, jeuet tajak, bèk peugah haba nyang na raya. Meunyoe teuga that tapeugah haba, tiong lam glé pih jeuet marit, buet uroe nyoe peureulèe, bèk bang ka buet gob peureulèe hana soe tueng, droe pih hana geupeubuet. Geutanyoe seudikit banyak jih bèk jeuet geulongan keupeuet, meunyoe hana meuneurimoe ngon tagoe peubuet geuduek keudroe mantong. Meuhan, cok pakat, cok tumpôk, tinggai beurangkat. Peue reuncana peubuet? Nyang keu nyan tapeubuet. Oke, ka Teungku Agam kiban droen bacut. Nyoe bak lôn ka beutôi lagèe kanda KSP ka beutôi nyan. Pane na. Biar meun kan masa teugohlom damé nyan manok ikuek beunamé prang bèk na lé li Aceh. Hana teupeu ureueng droeneuh. Manok ikuek, manok nyang meudoa, meuratéb. Kaméng meuratéb, bèk lé na prang. Inoe meukan hana lé prang, hana meukamu prang. Lagèe ayah muda sama teubudé nyan plom pon plueng. Hamba laén, bèk lé tu ayah muda, bèk lé tu ayah muda. Kan hamba laén, muprang nyang peureulèe peugah kan keu masalah prang dan kan hana takui perdamaian nyoe, nyoe bèk salah neumuphom. Nyoe salah that neumuphom. Jinoe damé nyoe, jinoe nyang ka damé ni deungoe ilèe. Jinoe kan ka geuteukeudi lagèe nyoe. Jinoe tinggai peusaboh droe, bèk peusalah ureueng laén. Jinoe saboh droe jinoe nyang, oke, oke. Jinoe nyang diprioritas, nyang diprioritaskan di Aceh putra partai nyang harôh tapeukong jinoe, Partai Aceh. Ada Partai Aceh tam saboh droe, peue neuplueng droe partai laén. Piléh saboh partai. Bèk neuplueng droe partai laén, pat nyang neukureueng neupeusaboh droe, neupeugah solusi bak Mualem. Hai, mana awak droe ni, kah? Awak droe pakon hana jeuet peugah meunyoe hata salah. Pakon hana jeuet peugah, bèk peubeutôi hata salah. Bèk lé, bèk lagèe peusangkot. Teungku Agam nyoe geupeugah, seuluruh ureueng Aceh beumeusaboh bak saboh partai, nak lagèe di Kosovo lah. Oke, ka tathô. Ka Teungku Wong bacut. Nyang hireuen keu ureueng nyoe, hata salah, hata beutôi, Hata salah geupeubuet han geujak peugah. Awak droen ureueng brok até, awak droen. Hana brok até, hana balah. Kiban cara brok até, bang, uroe nyoe fakta nyang takalon. Tanyoe bèk jeuet keu paténg uroe nyoe. Hata beutôi beutajeuet peugah hata nyang beutôi. Oh, ka salah tapeubuet, beutajeuet peugah hata nyang ka salah. Di ureueng droen, ureueng di luwa nyan peugah keu ureueng PA. Payah neupeugah keu ureueng partai Golkar, keu ureueng partai PDI. Meunyoe di luwa PA neudong, nyan peugah keu partai PA, harôh neudong di dalam partai PA. Supaya masyarakat nyoe hanya, hai, masyarakat nyoe berarti hanya mengkritik. Nyan inti solusi. Hai, toh masyarakat toh lé, ya keu masyarakat toh, sabe bah peubloe masyarakat, sabe peubloe masyarakat. Bèk ada peubloe masyarakat. Masyarakat nyoe awak lôn, awak lôn masyarakat nyoe. Masyarakat gampông. Masyarakat, ureueng nyang duduk gampông. Masyarakat peue lé droeneuh, masyarakat dong rot Jawa kiban. Kiban cara tapeugah masyarakat nyoe, uroe nyoe teungoh tapeudebat masalah nyan. Kira-kira masyarakat dong rot Jawa. Dong rot Jawa. Bang Basri. Bang Basri, bèk hilang rum, beujeuet peunengah bacut. Wong, bacut, Wong. Teungoh lôn simak-simak nyoe. Jeuet.